Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид йапшым анархараквала рынхара швабхи ргӏатгаракви рыхъазла ачӏвагӏгӏвчва ачӏахӏра хьызкви арчхъваракви рквнайыргатӏ. Черкесск йтагылу индустриал-технология колледж астуденткви арыпхьагӏвчви айсра госпитальква рыхъаз ачгӏвычакви ацӏыхьцӏацӏакви рдзахитӏ. Абаза бызшвала йгӏацӏцӏуаш «Йачӏва» саби журнал агӏвномеркӏ апхьагӏвчва хвыцква йырнапӏыцӏашватӏ. Йагӏвсыз асквш ацӏыхъва Черкесск аквта площадь апны цхърагӏара ласы гӏаузрацӏауа 12 машинакӏ, апхьартаква рыхъазла 15 автобускӏ йгьи агород ауацӏа йныкъвуш цавтобускӏ рцӏапхаква арайон йгьи акъала муниципал нхартаква йрыйттӏ ареспублика ахъада Темрезов Рашид. Арыпхьартаква ауи апш автобуста цӏыпх ауралагьи бзидздза рыртхьатӏ. Ауат анавигация системаква, тахографква рыквгылапӏ. Асабиква ршварагӏварадара нкъвгара апны йатахъдзу аласыра ныкъвара гӏашӏазкӏуалагьи йадгалапӏ. Класс C зму ацхърагӏара ласква айъазагӏвчва руыс швабыж йарымайритӏ. Ауи ачымазагӏв айъазарта думгаскӏвагьи надзара хӏагӏала цхърагӏара злайзыгӏанурша йауаш зымгӏвала йадгалапӏ. Особые большие слова благодарности нашему президенту и правительству. А так, конечно, традиция очень классная. Самое главное, что это комфорт и удобство. В первую очередь для детей, для водителей, для оказания медицинской помощи, скорой медицинской помощи. И я сам вижу, как за несколько лет изменилось и оборудование внутри скорой помощи, сами школьные автобусы, пассажирский транспорт. Асквш ацӏыхъва йшцӏасхаз апшта, Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид йапшым анархараквала рынхара швабхи ргӏатгаракви рыхъазла ачӏвагӏгӏвчва ачӏахӏра хьызкви арчхъваракви рквнайыргатӏ. Ареспублика йабзазагӏвчвата ауи апш ачӏахӏра хьызква 70 йырквнаргахатӏ. Ауат йрыуапӏ арыпхьара, азгӏвадарахчара, ауыхвара, культура, транспорт, социал хчара йалу анхагӏвчва. Апхъапхъадза йгӏайззаз тшырзынайырхатӏ Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид. Ауи агвыргъьахъв ззадыргалыз ръачӏвагӏадырра ахъазла, руыс бзи йъарбауа йгьи Къарча-Черкес акъагӏара йъазынхауа ахъазла аразыра ажваква рквнайыргатӏ. Сегодня мы видим последовательное динамичное развитие Карачаево-Черкесской Республики. Благодаря поддержке нашего президента Владимира Владимировича Путина и правительства Российской Федерации реализуется ряд национальных и региональных проектов, федеральных программ, улучшается качество жизни наших граждан. Вы те люди, благодаря которым развивается наша малая Родина, улучшается качество жизни людей, и каждый из вас является достойным примером для подрастающего поколения. Карачаево-Черкесия всегда была и остаётся богата талантливыми и успешными людьми, которые достойны самых высоких наград. Я от всего сердца благодарю вас, уважаемые земляки, за упорный труд, за тот вклад, который вы вносите в развитие Карачаево-Черкесии и всей России. Темрезов Рашид ачӏахӏра хьызкви арчхъвага грамотакви йапшым ачӏвагӏаквала дахӏврала йынхауа йырквнайыргатӏ. Арыпхьара, наука, промышленность, экономика знархару арат ачӏвагӏгӏвчва йшвабху рынхарала акъральгьи хӏрегионгьи ртшауацӏыхра, ркъагӏара апны ралацӏара швабыж йдупӏ. Аллахӏ дыззыразхатӏ ари анаграда гӏасгвынзыргаз. Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвадзугьи ари ауыс йгӏалсхыз, йгӏасцхърагӏаз: хӏан, хӏаба, саща, сучительква, Магомед Азаматович, Аллахӏ дузыразхатӏ ужвыгьи зны. Хӏаурыпхьатӏ, йгӏахӏылауцӏатӏ, бзи хӏуырбатӏ. Уахьчӏвала Хӏкъарча-Черкес швабыж джьгарта тшауацӏызхуа регионпӏ. Аобъект шӏыцква рыуыхвитӏ, акыткви акъалакви рбзазара ахьчӏврала уыс щарда акӏвшитӏ. Ауат ауыс пшдзаква зымгӏва рпны ралацӏара швабыж йдупӏ ачӏахӏра хьызквала зыхьыз гӏалыркӏгӏаз ачӏвагӏгӏвчва. Джанкёзов Мурат, Хуна Фатима, Къарча-Черкес ахабарква. Россия Президент йалхраква асквш 2024 март а 15, 16, 17-ква йакӏвшуштӏ. Путин Владимир йыцкӏрала амачвква азцкӏра январь а 31 йакӏвшуштӏ. Декабрь а 23 йгӏашӏарышвта ауи йыцкӏрала амачвква 1 300 000-нкӏи йнадзатӏ. Асквш ацӏыхъва Апсадгьыл азшӏытра зхьзу абзихагӏвчва радкӏылара КПРФ Къарча-Черкес хъвшара нхагӏвчвагьи рыцта СВО йалу ачкӏвынчва ртгӏачваква йрайхӏвахӏвтӏ, арчвхъвагаква рквнадыргатӏ. Мы решили собрать группу наших мам. Хӏара анчва йрыцхӏкӏра хӏтахъхатӏ, йхӏыргвыргъьара хӏтахъын, йшырхъазым рдырырныс хӏтахъыта йгӏахӏрайгватӏ. Хӏаргьи хӏшарыцуш рдыруаш, атыл хӏшайсыгӏвчвуш рдыруаш. КПРФ-гьи йгӏахӏацыркӏтӏ ари ауыс апны. Хӏыжвлара апны тахъырала ацхърагӏара агӏаныршара цӏас пшдзата йалхьатӏ. Апсадгьыл азшӏытра адкӏылара абзихагӏвчва ауагӏа ацхърагӏара рзыгӏаныршара йгьи хӏайгӏайра ласы йырзынхитӏ. Ара йгӏазырдадзан симшынхарала абзихара йалазырхӏауа, айгӏайра агӏараргванра гвылагьи псылагьи йацхърагӏауа. Ауат йацзакӏыта гуманитар цхърагӏара азыркӏкӏитӏ, афронт йпшцӏу хӏычкӏвынчва йырзырщтитӏ, СВО йпшцӏу ачкӏвынчва ртгӏачваква йрыцынхитӏ, цхърагӏара рзыгӏандыршитӏ. Мамаева Фатимагьи хвгӏвы сабичва гӏадзынлыргылитӏ. С первых дней у нас. Хвгӏвы сабичва сымапӏ, ахӏбадза СВО дхвхатӏ, ужвы тшйырбзихахитӏ. Азпшра йамгӏану ауи ахъазла бзидздзата йгӏахӏгвынгӏвитӏ. Ателефон гӏаста, сан, гӏайхӏвушма хӏва хӏазпшитӏ. Ауи сыхъазла магӏын дудздза амапӏ. Ауаса йалтӏ айсра ачӏвагӏа змамыз ачкӏвынчва руащардагӏвы йазалху операция йалата йайсуа. Хӏара йхӏацынхауа ажурналист Темыр Альбина лхъапщылагьи СВО далата йхъвдаквцӏараква йырхъйитӏ. Зымгӏвагьи швабыжта хӏрызпшитӏ. Йшырхӏвауа апшта, дзачӏв солдатызлакӏгьи йтыла дымчхъапӏта, хӏаргьи йхӏхьакӏьуа зымгӏва хӏчпуштӏ, гвылагьи псылагьи йрыцхӏкӏуаштӏ. Хӏычкӏвынчва зымгӏвагьи йабгата, йызгӏвадата, айгӏайра гӏатыргата йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. КПРФ агьагьара аквчӏагӏвра гвыпква щардапӏ, дасузлакӏгьи гватра рзалырхитӏ. Ахъа йызлагӏалагауа атгӏачва акӏвпӏ. Уахьчӏва ага тшхӏырхъачваргьи ахӏвссаква рпны йгӏашӏарышвтӏ абзазара. Ауи апшта магӏны амата йазыгӏбатӏ ртгӏачваква йнархъата йаъамкӏва ачкӏвынчваква айсра йапшцӏу йырхъазыта йдурбара гьатахъым. Ауагӏа шрыцу, йшырхъазым, магӏны амата йшгӏабауа дхӏырбарныс хӏыззайззаз. Ауи акӏвымкӏвагьи зхъа бзита йгӏазырбаз айсра уысла анчваква, ахъапщылаква йырдырра атахъыпӏ, ауатгьи хвы шрыквхӏцауа рбара атахъыта йазыгӏбатӏ. Йазыстахъпӏ ргвы йазынадзарныс зымгӏвагьи, зымгӏвагьи шхӏхъмаштылуа асквшыцра хӏрайхӏвахӏвитӏ, згӏвадара хӏымата зымгӏвагьи, айсрагьи ашӏаста зымгӏва абгата йхӏызгӏайхырныс. Айсыгӏвчва ацхърагӏара рзыгӏаныршара хӏуагӏа адызкӏылуа уысхатӏ. Щардагӏвы фачӏвыла, чгӏвычала ацхърагӏара гӏаныршара акӏвымкӏвагьи йгвапу ажвагьи хӏайсыгӏвчва рыхъазла магӏны шду гӏаргвынгӏвитӏ. Абзихагӏвчва ргвыпква йалу дасузлакӏгьи цхърагӏара йазыбжахауа агӏвычӏвгӏвыс гватра шизалырхуаш, йшйыцыркӏуаш йащтапӏ, ауыгьи хвду аквыцӏушта йаъапӏ. Ауи гӏаликӏгӏатӏ КПРФ Къарча-Черкес хъвшара йапхъахауа секретарь Бытдаев Кемалгьи. Агба Беслан КПРФ партия ахьызла ахъмаштылра медаль йквнадыргатӏ. Хъвына Фатима, Ламхъва Альбина, Басанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалакву хӏхьаквлагӏвчва фырра гӏадырбауата Россия Федерация гӏальаматраква рхчитӏ. Ауат рхъацӏара йаквшахӏатта хӏычкӏвынчва арчвхъвагаква рквнадыргатӏ. Хӏаткъва Ислам Суворов ймедаль гӏайырттӏ. Ауи амедаль гӏазыртуаз хъатачӏв-хъацӏара гӏазырбаз айсыгӏвчва ракӏвпӏ. СВО апны хъацӏарата йгӏайырбауа йаквшахӏатта Апса Беслан Жуков ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Агырба Тахир «Патриоты России» амедаль гӏайырттӏ. Хӏхьаквлагӏвчва фырква хӏхъа рыладупӏ, йызгӏвадата йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъпӏ. Хӏреспублика абзазагӏвчва щардагӏвы рылапӏ Украина йакӏвшауа айсра операция йалу хӏчкӏвынчва йыртлакӏьуала йырцхърагӏауа. Ауи апш йшвапхапӏ Черкесск йтагылу индустриал технология колледж ачгӏвыча сарай йгьи адзахра хъвшара арыпхьагӏвчви астуденткви агоспитальква рыхъаз ачгӏвычакви ацӏыхьцӏацӏакви рдзахра ъагӏаджвыквырцӏаз. Индустриал технология колледж астуденткви арыпхьагӏвкви йшынхауа уанырпшуа, йутахъы-йутахъымызтынгьи абашра айсра ду анакӏвшуз агӏан зымгӏва афронт ахъазла, айгӏайра ахъазла хӏва йшырхӏвуз гӏаунаргвалашвахитӏ. Арыпхьагӏвква тшыззынадырхаз астудентква апхьара сахӏатква рымщтахьла йгӏанхата, агоспитальква йщтӏу асолдатква рыхъазла ацӏыхьцӏацӏаква рдзахра йацхърагӏара хӏатырла заджвгьи мамо гьрымхӏватӏ. Аколледж апны ари ауыс шгӏаджвыквыргаз турых амапӏ. Арыпхьагӏвчва рстудентква ранрабачва йрыуата, зсабиква айсра операция йалу йырхӏвауата йрагӏан ауи апш цхърагӏара йшазыбжу, щарда йымхъвыцуата адзахра гӏаларгатӏ. Но мы поддерживаем связь с родителями и в разговоре с нашими работниками поднялась тема о том, что Анабачви хӏари йанакӏвызлакӏгьи хӏайчважвалитӏ. Ауаса зныкӏ йырхӏватӏ хӏынхагӏвчва агоспитальква рпны йгӏадрысабапуаш ачгӏвычаква ацӏыхьцӏацӏаква рзгӏдзахзарквын йауашын хӏва. Ауи апш йшазыбжу йапхъахауата йызхӏваз Мамаева Фатима лакӏвпӏ. Ауи лпахӏба ауи айлъахан СВО далан, хвырта йымата агоспиталь дщтӏан. Ауи айчважвара хъата йазалтӏ магӏны зму ари апш уыс пшдза. Хвырта зауыз асолдатква рчгӏвычаква пыркъыта йгӏаршвырххитӏ. Агоспиталь апны амедицина рхъвыхраква айъазараква рымщтахьла щардала йгӏаншалитӏ асолдат чгӏвычата дангӏанхауа. Ари аколледж апны хӏреспублика абзазагӏвчва йгӏарыртуа йапшым асхъаква йгӏарылырхитӏта ацӏыхьцӏацӏаква агоспиталь йаквыргӏапсу ачгӏвычаква рдзахитӏ. Йхвхаз агоспиталь йщтӏу ачкӏвынчва рыхъазла заманкӏла ауат ачгӏвычаква швабыж йпстакӏыгахитӏ. Хӏаладухитӏ хӏычкӏвынчва швхъацӏара. Хӏгвылагьи хӏпсылагьи йазхъахӏцӏитӏ айгӏайра хӏара йшхӏчвхуш. Квырмыш ду азыхӏчпитӏ йгӏашвырбауа ахъацӏара, айсра ахӏалъара, абаргвыра жвгӏвахъала швъацӏагылаз. Швабыжта хӏшвзыразпӏ хӏара хӏайсыгӏв тлапӏаква. Ари асогӏаква йшвзынахӏщтитӏ аколледж апхьагӏвчваква арыпхьагӏвчваква йырдзахыз рнапӏыла. Йшвзыхӏтахъпӏ ласы-лас швызгӏвадата, швабгата швтгӏачваква шврызгӏайхырныс. Хӏхъа швыладухитӏ, хӏшвызпшитӏ. Ари апш уыс йалу аколледж анхагӏвчви апхьагӏвчви агоспиталь йщтӏу асолдатква рразыра ажваква щардала йгӏарадзахитӏ. Ауи агӏан ауат йатахъу, магӏны зму уыс шдрыхъйауа рыцӏагьи йазхъарцӏитӏ. Тимур Альбина, Каракетова Мадина, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. 2023-хауа асквш алгамта Хъвыжвду кыт акультура тдзы апны Адыгьахӏабльа районла арыпхьагӏви абжьагӏви рыхьыз зхъыз асквш гвыргъьахъвла йхъыргӏвахтӏ. Ари анйара йалан арайон администрация анхагӏвчва, арыпхьара хъвшара ачӏвагӏагӏвчва, хӏреспублика арыпхьарала йкультурала министерства гӏащтийгӏвчва, адепутатква йгьи арыпхьагӏвчва. Арыпхьарала йнаукала министр Кравченко Инна лгӏачважвара апны арыпхьагӏвчва ансимшы йырхауа уыс шмайрам, ауаса магӏны шцӏолу гӏалылкӏгӏатӏ. Йгӏадзынгылуа абанпара рарыпхьара зхатӏ алазцӏауа зымгӏва дшырзыразу лхӏватӏ. Ари атшын зынхара гӏалыркӏгӏаз арыпхьагӏвчва ртшхъвагаква рквнадыргатӏ. Гватра ду рзалырхтӏ арыпхьара ветеранква йгьи йапшым анкъвакъвраква йайгӏайкваз. Агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ асабиква рыршӏыйарала. Черкесск апны Россия уацӏала йакӏвшауа ахор йгьи авокал гвыпква рквтала анкъвакъвра арегион этап акӏвшатӏ. Йапшым аноминацияквала йанкъвакъвуан апхьартаква рашвахӏвагӏвчва йгьи тгӏачвала йалу агвыпква. Апхьарта хор «Скъраль ашва» хӏва йызхьзыз аноминация апны Псыжв кыт йапхъахауа гимназия йгӏвбахауа гыларта гӏатыргатӏ. Моисеевква ртгӏачва ауатыкв йыквылра апхъала тӏакӏв тшдрыхӏазыритӏ. Ари аквинтет ргвып рыцӏа ахӏбата йрылу ранду йылгӏвыз автор ашва рхӏвуштӏ. Наша самая любимая песня. Хӏара рыцӏа бзи йыгӏбауа уарад ан йылзынарху акӏвпӏ. Ауи ашва спачва сара йсзырхӏвитӏ, саргьи сан йылзынасырхитӏ. Ауыла йгӏахӏырцӏабыргитӏ хабанпаракӏла йалу хӏшансамблю. Семейный ансамбль «Три поколения». Анкъвакъвра алагара апхъала йгӏайззаз зымгӏва тшырзыналырхатӏ Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали министр Кравченко Инна. Ауи сабиква йрыдынхалыз арыпхьагӏвчва йалкӏгӏата дшырзыразу гӏалхӏватӏ йгьи ахорква ргӏащаквыргылхра ауыс апны рхатӏ дута йшалу лрыбагъьатӏ. Я хочу пожелать педагогам, которые привели нас к таким высоким результатам. Ари йапшу агӏатгараква хӏырзызырцауа арыпхьагӏвчва адахӏвра дуква швзыстахъпӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, ансимшы швынхара ашӏашвымрысуа, йауа ухӏварыквын, амузыка асабиква ртшауацӏнарыхра апны гыларта ду амапӏ. Амузыка тшадзазырбжьауа асабиква азаджв-азаджв дйыздзыргӏвырныс йгьи дйагӏарныс йанарыщцитӏ. Слышать и слушать друг друга. Спасибо за ваш труд, уважаемые педагоги. Ари анкъвакъвра йазнакӏыз зымгӏва рнажхква щтӏыхын, ркъаруква йгӏадыргвыгъвын, ауи акӏвзапӏ пшдзата, пхата йзаквшузгьи. Асабиква ари атшын ауатыкв йгӏаквылра ахъазла щарда йынхатӏ, тшдрыхӏазыртӏ. Хӏара Псыжв кыт аквтани апхьарта хӏатыцӏын хӏгӏайтӏ. Ари конкурс хӏалазлауштӏ. Уарадта гӏвба хӏхӏвитӏ, азакӏы айсра, абашта айсра ду йаквчважвитӏ, азакӏы хӏбзазаща йаквыргӏапстӏ. Асабиква бзита йырхӏвитӏ, пшдзата, йырхӏварныс йыртахъыпӏ. Хӏадынхалитӏ, асабиква йайгӏайырныс хӏтахъыпӏ. Дасузлагьи апшгӏвчва ргвы йшнадзуш йащтан. Ауат рынхара хвыта йаквырцӏыз анапӏасраква йгьи ажюри ражва йгӏанарбатӏ. Зеленчук район йау саби щардагӏв зму Прокопович ртгӏачва рашвахӏвара апшгӏвчва ргвы йалалтӏ. Авокал анкъвакъвра апны йапшым аноминацияквала йапхъахауа степень йалауреатхаз Россияла йакӏвшуш ахорква ранкъвакъвра хӏреспублика ахьызла йалалуаштӏ. Темыр Альбина, Даур Фатима, Карпенко Виктория, Къарча-Черкес ахабарква. Уахьчӏвамшла хӏцари бызшва ахчара ауыс швабыж азцӏгӏара цӏарата зымгӏвагьи хӏпахь йгылапӏ. Йгӏадзынгылуа асабиква абазала йшчважвуш апш дасузлагьи хӏылшауа тшыдхӏчпара атахъыпӏ. Абызшва гӏахчари гӏащаквыжьри швабыж йацхърыгӏитӏ акнигаква, ажурналква. Ауи ахӏатырла ахьыз хӏхӏвара хӏтахъыпӏ абаза бызшвала йгӏацӏцӏуа асаби журнал «Шйачӏва». «Шйачӏва» журнал «Алашара» жвлара адкӏылара ркъарула 2017-хауа асквш йгӏашӏарышвта йгӏацӏцӏитӏ. 2023-хауа асквш йцӏыхъвахауа агӏвгӏацӏщтракӏ адуней йгӏаквылтӏ. Апхьагӏвчва хвыцква рыхъаз ркъальам ршӏыйитӏ Хӏачвыкъва Аминат, Абаза Аминат, Чӏвачӏва Эдуард, Чкӏала Георгий, датшагьи. Ари ажурнал, йшыжвдыруа апшта, ауагӏахъа уысквала печатьла республика министерство ацхърагӏарала йгӏацӏхӏщтитӏ. Ауи ацхърагӏара ауртра ахъазла нкъвакъвракӏ дыршитӏта сынчӏва ауат ауысква мачӏкӏ йаурахан, ажурналквагьи ргӏацӏщтрагьи хӏыркъватӏ. Ауацӏыхъвангьи абар ноябрьгьи декабрьгьи апынкӏылата гӏвномеркӏ гӏацӏхӏщтитӏ. Араъа йанакӏвызлакӏгьи апшта асабиква йырзынарху хабарквакӏгьи тапӏ. Ауат йызпхьайауаш, уырзапхьайауаш гӏвыраквакӏгьи аъапӏ. Йанакӏвызлакӏгьи апшта йхӏзагӏвлауа хӏштат йалам авторква Хӏачвыкъва Аминат, Абаза Аминат, Гвымжьачӏва Фая, Чӏвачӏва Эдуард, ауат йгӏахӏдыргылитӏта, ауатла йхӏырчвитӏ. Аллахӏ дырзыразхатӏ, швабыж дадгӏапсалитӏ асуратчпагӏв Баджамиргьи. Араса рыцӏа абауи йшбхӏваз апш йгӏалукӏгӏуш йухӏварыквын, абари йапхъахауа аномер апны сынчӏва уыса алацӏарала анкъвакъвракӏ акӏвхӏыршан, ауаъа йалаз ахӏвссаква рсуратквагьи руысачкӏвынквагьи алапӏ, ауи рыма джьащахъвахапӏ хӏхӏвитӏ, дара йызгӏвызгьи йапхьауагьи сейдрума. Уакӏвымкӏвагьи сейдрума адаб-намыс йазызбжьуш, асабиква закӏы йаззырхъвыцуаш агӏвыраква апш йтапӏ. Араъа апны ари ажурнал гӏвбызшвакӏла йалапӏ, урышв бызшвагьи алапӏ, урышв бызшва мачӏпӏ, закӏ гӏвба гӏвырапӏ, уацӏыхъвангьи ауаса гӏвбызшвакӏлагьи йалата йхӏчпитӏ. Гӏвномеркӏ рпынгьи атакӏраквакӏ алахӏцӏатӏ. Айхӏара Абаза Аминат йылчпатӏ, Хӏачӏвыкъва Аминат йылчпазаъапӏ, араъа Колобок хӏва аурышвлокӏ Хӏампӏал хӏва йахьцӏан саргьи йатаскӏын закӏ аъапӏ. Хӏампӏал йрыжвуан, ауаса чпаща аныгьи мажвадза йгӏалху гьажьыпӏ, арыгьи мажвадза йгӏалху гьажьыпӏ, ара йдырдзитӏ, ани йрыжвитӏ акӏвмызтын схӏван, Хӏампӏал хӏва ахьцӏан ауаса йхӏчпатӏ. Ауаса йсхӏвитӏ, уызпхьуш, закӏы уазызбжьуш, закӏы уаззырхъвыцуаш, узырхъыччуш асабиква рчважваща акӏвызтын, абари апш хӏылшуз агӏвыджь азхӏкӏын йгӏацӏхӏщттӏ. Ажурнал анапаква рпны апхьагӏвчва хвыцква йджьащахъву, бжьагажвала йбайу, акъыль зырпшгӏауа агӏвыраква йрынйуштӏ. Ажурнал аредактор хъада, хӏреспубликала гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий арат анапаква йрыншвалыз агӏвыраква рнадзари рмагӏни шцӏолазуш апшта йадигалтӏ. Асуратква згӏвыз Быжь Амиргьи асаби йапхъахауа алахъвгӏахъасрала аквпшыра дшхънахуаш апшта йчпатӏ. Ари ззгӏацӏхӏщтуа асабиква рыцӏа йхвыцкву, йапхьауа йаламгахьазгьи асабигӏзартаква рпны, сидрума, агӏзагӏвчва йырзапхьайауаш, йрыма джьащахъвахуш йгӏбауа зджьакӏ анхӏцӏитӏ. Йапхьауа йалагаквазгьи дара-дара йапхьауата абызшва рыладнаркӏуашта, ауаса хӏгвыгъитӏта, ауаса йгӏацӏхӏщтитӏ. Хӏапхъа йхӏгвыгъапӏ аминистерство цхърагӏара хӏазымпшуата хымызкӏ йыпхьадза йгӏацӏхӏщтуа агӏвномеркӏ абауаса хӏахчала йгӏацӏхӏщтта, агӏвномеркӏ аминистерство рахча ауаъадза йгӏахӏадзузтын ауыла йхӏчпапӏ хӏва, ауаса хӏайгвыгъауата пщ-номеркӏ гӏацӏхӏщтра хӏгвыгъапӏ хӏапхъа. Ахӏбачва ахвыц-хвыцква йрыдзхъачӏвата йрыцапхьарквын, асабиква рджьащахъвара рыцӏагьи хънакъьалуаштӏ, рыбызшвагьи рыцӏа цӏолата йднардыруаштӏ, ахъатыршыгаква адзагӏардыруа ракъыльгьи арыпшгӏуштӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква Луанат ралхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвшвымрыпам. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йыжвбахауа хъвышвапшырныс швалшуштӏ. О выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Где узнать всё о выборах? Накалилась обстановка. Деду не найти листовку. Принесли её вчера. Отвечайте, детвора. Это дело ваших рук. Открываем ноутбук. Расскажу вам по секрету. На просторах интернета есть о выборах ресурсы. Сайт открыл и сразу в курсе. Данные о кандидатах, выборов, места и даты, результат голосований избирательных кампаний. Ух, как всё технологично! Убедиться можно лично. В интернете посмотрев на портале ЦИК РФ. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 7 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 8 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.